Mga balatsarats ka diab pangakapandarna sa SDBND atong group Invovo ng mga kang nilalan page sa SDBND. Sa Butska Rajutska, mayroon kami ni Panakantwareki, Vainska Niani, Hilda, Zan Kasambrano. Palmangan balatsarano zay Hilda ary misaotrano nangiky mivahiny amin'ny fandahany. Palmangan balatsarantino, miaraba nareo groupe Invovo, miaraba zay mpagnaraka émission sa SDBND. Ary misaotra nareo nagnapetraka question fa zany avogny namaly question nareo jiaby. Question voalohany Hilda, agnaranao feno, ny tegna agnaranao, taognonao izy ko mety fa manambady, mananjanaka ro baka ianao. Wardana Sera ngara, 26 ans, fa manambady, efa niteraka raiky, baka ambanja tany favi. Za mahita agnaranao amin'ny Facebook misy Hilda io na tonga Hilda io. Natunga ngaranaka Hilda io, Hilda ngarana fitahian'olo zarang balael ndraiky jusqu'à zaby. De nitohizako fo nataoko Hilda. Ino zay tegna tanjona Hilda na tonga anao nihira? Tanjona pira za, raha fa tiako raha za balael. Fa noon za tagnatiny mbola miay agnaty ray aman-dreny tsy tafi nagnaboaka izy za koa fa nanambady tonga de naboaka ko raha sitrika foko raha za balael. Karakory fahitan'ny la famille-nao anao nihira? Tsy niteraka problème tamindreo sa reo misy nanosika anao nihira? Somary nisy olaolana kely fa tafaravara fa tsy de nagnino satria za fa vely. Efa manambady. Fa tsisy olana tamin'ny la famille nakay eky zay tafara taty. Efa misy firy hiran'ny Warda, efa misy album miboaka, ino hira tegna hitanao nahaizan'olo anao tsara? Hiranaka fa maromaro fa za mbala tsisy album. Fa hira tegna nahaizan'olo za zegny love. Amin'ny mahazanika ambanjanao, anao fa nagnano clip tankifina amin'ny Consambrano nagnaboaka hoe mahambanja ny ambanja zay sa efa managnetreritra hagnano zay koa anao? Ya, za fa nagnano clip tambanja. Titranazy Zanika Sambrano. Nisy tankify misy Tankify tambanja jiaby samy tagnatiny. Ino titran'ny hira reo? Viavy Sambrano. Matetiky mpihira na olo koa fa misy raha mampalazalaza izy lasa manjary miavogno, tsy de mikoragna amin'olo firy. Di karakory zay fahitanao relationao amin'ny namanao taloha tamin'ny anao mitsendriky ny hira ndraiky relationao zio amin'ny anao fa mihira fa malaza io? Tsy haiko asan'olo mahita za miavogno fa za aloha tsary niavogno tamin'ny namako. Mbala karaha ataoko za taloha tamin'ny fiainagna ka mbala tsy nihira jusqu'à za nihira aloha mbala za fo. Teza zay hitanao tegna mba nahazo olo maro anao tamin'ny fotoana nanaovanao spectacle? Za mbala tsy nagnano spectacle za manokana de tsy haiko karakory. Teza tegna nazahoako olo de za tombony fa za miaraka amin'olo fo. Kan'izay tsy za manokana izy. Matetiky olo vovohira reo mangala hiran'olo, mangala instrumentarin'olo. Anao efa anao agnatin'ny raha zegny sa karakory? Za aloha tsy agnatiny. Ary karakory fomba fahitanao, karakory zay hevitrinao amin'olo magnano raha regny? Le artiste mangala hiran'olo, magnano kopikole hiran'olo, nefa izy artiste mba tokony agnaboaka ny talenta ny maha-artiste azy ninazy manokana. Tsy haiko, samby olo ka raha tiany. Za tsy de midika am'izy fa mety igny hitany tsara matoa izy magnano izy hitany metimety aminazy fa za tsy agnatiny zegny. Resaka samy gène,
hoe karakory lehilahy raha ohatra anao fa manambady boka anao hoe karakory critère-ny lehilahy ny tiavanao lehilahy hoe olo vadinao? Za aloha somary tia lehilahy hafahafa lehilahy malemilemy tsy de tiako loatra fa lehilahy masiakasiaka regny tiako. Le mamotiky vady regny zay? Tsy de miady aminakahy raiky karaha igny. Ka le masiasiaka io karakory? Masiasiaka fa olo koa boka malemy loatra tsy de tiako. Fa raiky enjana za boka olo ohatraohatrany maherihery elo e. Fatapatitra na mahiahia, karakory zay critère-ny lehilahy tegna? Leraleran tsy fatotra loatra sady tsy mahia, leraleran. Mipody amin'ny resaka artiste ndraiky atsika hoe karakory fahitanao fomba fisikinan'ny artiste fa mila ibongy igny regny, mety aminao igny sa karakory? Ary anao mbo mety hagnano karaha igny? Zobo karakaraka, anao zao koa andeha hagnano clip en plage tsy possible anao andeha hagnano robe lava. Hagnano clip en plage anao mba magnano maillot de bain sexy arakaraka le hira. Ary ohatra amin'ny spectacle anao, andra raiky anao hagnano spectacle hoe mety avita hagnano lamba mila fa ibongy regny, zafady amin'ny terme fa zegny tokony nivolagnina izy mazava tsara. Arakaraka izy hoe tiako anao agnatin'ny leve raiky boka tsy hagnano lamba raiky fo arakaraka mahay mety pozinao aminazy. Izy fo tsy mety ibongy fa mba lamba fataon'olombelogno fa tsy lamba karakory. Ilda matetiky mpihira magnangy misy jombilo regny njarinjary mamasosy boka koa kofa tegna malaza matetiky raha tsy ireo jiaby ndraiky zegny fa matetiky misy zay fo. De karakory anao fa misy raha zegny de anao mieritreritry hagnano zegny izy koa mbo tsisy, de karakory fahitanao regny mety sa tsy mety amin'ny maha artiste anao zegny? Samby olo avelony tegnanazy. Azafady hely somary mahitsihitsy volana fa matoa izy magnano izy igny mahafalifaly foanazy. Fa za mbala tsy haiko feky mamasosy zay. Tsary nidira resaka mamasosy zay. Tsy hagnano zay anao après igny? Tegna boka tsy zagnahary tsy mahay raha magnaraka moa fa mbala fotoagna anakazy io ty tsy mahadinidiniky mamasosy feky. Maresaka koa re koragna fitsaram-bahoaka io. Karakory fahitanao izy io phénomène araiky? Fahitako izy olo fa tsy matoky fitsaram-panjakagna. Leo izy koa fa tatra anao tandro ny mafay izy amizay vitany samby io. Fa izy koa ndraiky aminaka manokana de tsy fomba mangala ain'olo fa koa tsy zagnahary nagnamboatra atsika. Karakory programan'ny groupe Ilda amin'ny taogno ty na amin'ny taogno azy? Mbo malalaka sa de karakory ataon'olo ko tia angalanareo? Programinay mbala malalaka isika zio ty. Izy koa tia angala zay groupe Ilda afaka mikaiky amin'ny numéro 032 92 867 02 032 92 867 02. Ilda fa afaka magnano spectacle amin'ny tany maventy regny sa na ohatra cabaret na resaka animation de mariage regny afaka ataonareo regny? Ya, zay afaka magnano. Afotranao farany ho an'ny mpanaraka fandaharana ho an'ny mpankafy anao ho an'ny vahoaka malagasy jiaby? Misaotra anao tinao na afaka nandray zahay amin'ny fandaharana sa sy dibiany. Misaoragna koa tsika jiaby mpanaraka fandaharana émission ça se dit bien dit. Ary misaotra anareo jiaby nagnametraka question koa. Za aloha avy aminareo jiaby faninaka jiaby mpanaraka za eto. Merci. Bon, ty misy surprise araiky amezan'ny Ilda atsika.
koa zay arneratsika tamin'ny Hilda misaotra anao zay nagniky niveny amin'ny fandaharana isoarinao koa Ratakinga studio izay nampiatrano misaotra atsika jiaby mpanaraka fandaharana amin'ny magnaraka koa